العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى اله الطيبين الطاهرين واصحابه غر الميامين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما برحمتك يا عزيز يا غفار. Rɩla d kotr soaba wãnta maand gũudum yɩd bɛ wa ya seitan wẽna zãagd n ya seitan menengã pʋgẽ, la wẽna gũd n ya seitan yʋ-susã pʋgẽ. D sɩngda d korengã sẽn yaa Wẽnnaam yʋʋr, tẽegr ne Wẽnnaam yʋʋr, baood Wẽnnaam yʋʋr a pʋgẽ, Wẽnnaam barkd ne Wẽnnaam yʋʋra. D pẽgda Wẽnd, pẽgr fãa gill bɛɛ ne Wẽnd, pẽgr fãa gill sõma ne Wẽnd. Wẽnnaam la d naanda, Wẽnnaam la d wubda, Wẽnnaam yas ne d yɛla fãa gilli. Rɩla Wẽnnaam sõm tɩ d pẽge kotɛ t'a sõngda d alhaal fãa gill pʋgẽ. Wãn tɩ n yɩt ya tʋʋdmã alhaal dãmba, Wẽnna sõngda tɩ tõog yas ne Wẽnnaamã tũudmã. Kotɛm t'a yaaf d zũnub rãmba la bas d lood zug, la a kãndda la a vẽnegd kãndga sore, la a tabendɔ kãndga sor zugu. Kotɛ lame t'a yaaf d zũnub rãmba la a leb n gũdɔ n yɩ wẽng fãa gilli, tɩ Wẽnnaam la gũudb naaba. Wã n tɩ n yɩt a gũd n yɩd yõa yam leeda, tɩ Wẽnnaam sẽn gũ yam ninga paama kãndgrɛ, paama Wẽnnaam tɩlgrɛ, Wẽnna kãnddɔ, Wẽnna tɩlgdɔ. Wẽnnaam sẽn kãnd yam ninga yõor ka be lem tɩ b menes soaba ye. Wẽnnaam sẽn wa n bas yam ninga me kãndgã poorẽ, vẽenemã poorẽ, tɩ yẽm ket n dugd meneng pʋgẽ, yõor ka be lem tɩ yɩ sɩɩm soaba menengã pʋgẽ, la Wẽnna gʋd n yɩ meneng alhaal fãa gill pʋgẽ. Rɩla d maanda kaset tamd d sũnd ne hakɩk, tɩ Wẽnnaamã yembr tõog la naab ning n tʋd ne hakɩk n tõm paam tɩlgr alkiyom lagm tar kaina alhaal fãa gill pʋgẽ. Naam pʋgẽ yaa yembre, tũudmã pʋgẽ yaa yembre, a leb n welga tõnd n yaa yemsã ne sɩf rãmbã la yʋya. La d kotame t'a maan segl sõngo, la maan t'a d yɩ kãndba, la a paasd limoongõ. Leb maana kaset n tamd d sũnd ne hakɩk, tɩ d zug soaba Mohamad salallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yamba, a yaa Wẽnnaam tʋ-tʋʋma, tɩ Wẽnnaam tʋmsɛ ne kãndgr sore la vẽenem. Nabiyaamã m taasame vẽnegame pa bas baa bũmb n na n yõd n nams tõnd dũniyã ka la laar. Rɩla a vẽnegd lame la a pidsdɔ ne tʋʋm-kãensa, la yel wa yel sẽn na n nams tõnd vɩɩmã pʋgẽ, la a takd n taas halkr alkiyom. Nabiyaamã vẽnegd lame la a leb n bugsdɔ tɩ d zãagd meng n yɩ tʋʋm-kãensa. Rɩla d maanda kaset tamd n kaset tɩ nabiyaamã taasa taasg n taa tɛka. D kota Wẽnd tɩ Wẽnnaam pʋʋsɛ la a tɩlgɛ la a zak rãmba la a sahaabse, la ned wa ned sẽn na n dɩk nabiyaamã võonã na n tõnd t'a alkiyom. Woto fãa gill loogr poorẽ d ningda taab sallem yaa lislaoongmã biid sallem kot Wẽnd tɩ Wẽnnaam tɩlgd n yɩ dũniyã fitna fãa gilli, la a leb n tõnd tɩlgd n yɩ laasr teelmã. Wẽnnaam la tɩlgd naaba. Rɩla d pa bak leb n yelend Wẽnnaam pẽk na sẽn maan segl sõngo tɩ na leb seg taab rũndã zaabrã sẽn yaa talat zaabre, yaa Masjid Osman bun Afan sẽn yaa karen-biis sẽn yaa site wã sega taab gaf zugu sẽn yaa d karen-saam kãsengã Imam Nawawi gaf yʋʋr n boond tɩ Riyad Salihin, ne sẽn mik t'a tũusa nabiyaamã goama sẽn yaa hadis rãmba pids tõnd ne tʋʋm-sõngsa la a vẽnegd ne tũudmã. Kot wãn tɩ Wẽnna yʋlsd karen-saamba. Rɩla rũndã daarame zemsda nasara kiugu le 2 septembre 2024. A leb n zemsda n yaa safar kiugu a rasem 14, ya nabiyaamã hijra yʋʋm 1948. Kot wãn t'a yɩ kaset sõngd zugum. Rɩla d bɩ baab pʋgẽ sẽn yaa baab n vẽneg tõndo tɩ ãdem-biig sã wa gãand n yẽ a zãmsd pʋgẽ n yaa sõma maa pa sõma, sõm n maan dɩk na kẽnd ninga sẽn yaa nabiyaamã na kẽndrɛ. Tɩ mikame tɩ dɩka hadis rãmba tɩ rõn kell hadisã wãna tɩ d na n baas hadis kãensã, inshallah. Kot wãn tɩ wẽna kõd fãng sẽn be neere, wẽna zĩnigd laafɩ la yikd laafɩ. Rɩlla hadis na n tõm paas baabã pʋgẽ n yaa hadis n nuu soaba. Hadisa reegame n yɩ an Abi Qatada radiallahu anhu. Hadis kãngã reeg n yɩ sahab kãseng nengã sẽn yaa Abi Qatada, Wẽnnaam yard bɛ yĩnga. Qala, a yeelame: qala nabiy sallallahu alaihi wasallam, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeelame, pʋʋsg la tɩlg be nabiyaamã yĩnga: الرؤية الصالحة, fo sẽn na yẽ f zãmsd pʋgẽ sẽn yaa sõma. Wa fi riwaya, wa koe-zẽns pʋgẽ: الرؤية الحسنة, fo sẽn na yẽ f zãmsd pʋgẽ sẽn yaa neere, min Allah, yaa Wẽnnaam n wilg fo yɩ Wẽnnaam nengẽ kɔ. Yaa sõma maa tɩ ya zãmsd sẽn noogd sũuri bʋ bãng tɩ ya zãmsda Wẽnnaam sẽn deng n noogd mumin dãmbã sũy ka nan pa ta laasre. La re tɩ والحلم من الشيطان, la zãmsd sẽn yikd pɛlenga yẽ me yaa seitan. فمن رأى شيئا, ned wa ned sẽn wa n yẽ a zãmsd pʋgẽ, يكرهه, tɩ zãmsda tɩ yaa pa nooga sũuri, yaa zãmsd n sãand sũuri maa tɩ yaa zãmsdɔ n yikd pɛlenga, فلينفث, baa soabã sãn yika gõeemã pʋgẽ, baa fʋʋsɛ, عن شماله ثلاثا, a fʋʋsa a goab wɛɛngẽ noor a tãabo, وليتعوذ من الشيطان, la a leb n kos gũudem yɩ a seitan nanga la seitan wẽnga. فإنها, bãng tɩ zãmsd ninga, فإنها, a sãn maan woto, لا تضره, bãng tɩ seitan na pa namsdɛ, zãmsdãmbã pa na namsa ye. A sãn na yẽ yel ninsã wa ay pa na yɩ wẽng ne ye. Naam, rɩla hadis n na n tõ paasɛ a yoob n soaba reg n yɩa Jabir nenga, Wẽnnaam yad bɛ yĩnga. Yẽ me reega hadis n yɩ Wẽnnaam tʋ-tʋm nengẽ, pʋʋsg la tɩl be nabiyaam ninga: an rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, yeelame tɩ Wẽnnaam tʋ-tʋm yeelame, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlg bɛ yĩnga: إذا رأى أحدكم الرؤيا يكرهها, yam yẽnka fãa sã wa yẽ a zãmsd pʋgẽ tɩ zãmsda pa nooma, tɩ yaa zãmsd sẽn yaa wẽnga, فليبصق عن يساره ثلاثا, baa soaba sãn yiki baa tʋbsɛ a goab wɛɛngẽ noor a tãabã. Rɩlla hadis ninga sẽn wa n yɩ Abi Qatada nengã ne sẽn yɩ Jaabr nenga fãa gilla yaa hadisa yembre n sagend na kẽndrã yembre. La leb yeel: ويستعذ بالله, la leb n kos gũudem wẽnd t'a gũf n yaa shaitan, من الشيطان, noor a tãabã. Kos gũudem n yaa shaitan wẽnga noor a tãabã. Rɩ poor mosã: وليتحول عن جنبه الذي كان عليه, fo lebgdã mosã n gãan logd ninga sẽn dõn be yĩngrã. Ãn dõn mikame tɩ fo sẽn dõn gã yaa rɩ tɩng logrã zugu la fo dõn gã yẽnd zãmsda tɩ zãmsda pa lebd beene moã. Fo sãn yiki, fo zĩndame n tʋbsɛ tʋbsg sẽn yaa fʋʋsg kɔ goabga wɛɛng noor a tãabo, la kos soitan, la kos wẽn t'a gũf n yɩ soitan noor a tãabo. Rɩ poorẽ tɩ fo lebg n gãande goabga zugu, bala rɩtɩngã zug la fo sẽn dõn gãem sã goabga zug la fo gãand n zãms wotome. نفس الشيء, fo sãn yiki n fʋʋsda tʋbs goabga wɛɛngẽ la f lebg n gãand fo rɩtɩngã wɛɛngẽ. Nam hadis kãngã bɩ Imam Muslim gabã pʋgẽ. Hadis n na n paasa yopoe soaba ket n be baabã pʋgẽ reg n yɩa Abil Asqam Wasilata bun Asqam radiallahu an. Reng sahab kãseng nengẽ yaa Wasila, Wẽnnaam yard bã yĩnga. Qala, a yeelame: qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tɩ Wẽnnaam tʋ-tʋm yeelame, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ l bã yĩnga: إن من أعظم الفرية, tɩ wãag n dogl sẽn tɩ n yɩɩd wãag n dogl fãa gilli n yaa ziir n beedo, أن يدعي الرجل إلى غير أبيه, yaa rao sẽn na wa tõm n dogenda a menga zẽng sẽn pa a saam ye, na n tõm boolro zẽng tɩ yaa saam yaal n pa a saam ye. Wala fo ne yẽm tɩ neda tara ziir la a tar waoor. Tɩ fo tõnd n dɩk m mengã n fõoga tɩ yaa wo saam wa saam daoka, tɩ saamã meng be tɩ pa rat tɩ wʋm saamã yoore. Fo sẽn ta zãma baa wa saamã be yaa nin-kãngã la fo rɩkd f mengã n teedem n yaa zĩrĩ-beed sẽn yɩɩd zĩr-beedã fãa gilli dĩinã sɩngr wakatɛ. Nabiyaamã rao n maana woto la sari wa dĩinã wã yõgne Wẽnnaam gɩdgame kɔa. Bala nabiyaam da n kɩtame rãmb Zeed rao yaa nabiyaam biiga ne lame tɩ dĩinã sɩngr wakatɛ yell n dao n be be tɩ b maan maanɛ la dĩinã sẽn yõgn n tall pãnga tɩ b wa yẽes yel-kãnsã wala nabiyaam rao n kɩtame tɩ nebã yõg taab ma-biiri na n tõnd mikame t'a Zeed a ma-biig n dao yaa nabiyaam sãn-biba n yaa Hamza. Rɩlla kada fãa gilli rao yaa lis-laoongã sɩngr wakatɛ la Wẽnnaam wa n gɩdga yẽ tɩ b pa tõnd dɩk taab faoodã sã n pa foon ned sẽn yaa saam ma-biiga maa yaa saam-biis ned m leb n tõnd boond ned t'a bi-raoka tɩ tõnd dɩk taab faoodɔ yaa fo sẽn dog ned ninga la yẽ loogr poor moã tɩ fo wa yẽ neda ziirã moã n dat ziiri la f rat yʋʋrɛ n tõnd rɩk ned bal n boond tɩ f saama n ta zãma fo vẽnegdame tɩ fo saam la woto baa f sʋka yeta f saam daoka n yaa zĩr-n-beed sẽn yɩɩd zĩr-n-beed fãa gilli leb yaa woto yaa sã yaa f maa biiga fo na n tõ yẽ ned bal n yetɩ yaa fo bii la wotone fo sẽn yẽ ned fãa fo pa na n vẽneg yaa ned bia fo yeelame yaa mam bii bal la woto a ziir yĩnga la waoor yĩnga tɩ fo mengã baood yʋʋrɛ ne kẽndr kãngã fãa gilli yaa zĩr-n-beed tagmasɛ tɩ yaa pʋl wẽng sẽn be na a soaba t'a sãn pa raag n basɛ lis-laoongã sari sẽn gɩdgɛ loogr poore. Rɩlla hadisa leb n tõm baasame aw yura aynahu ma lam tara maa wa tɩ n yetɩ n yẽeme bũmb sẽn yẽ n pa yẽ kɔa maa tɩ n gõeem pʋg la sẽn data kɔa f yik yetɩ mam yẽ woto m yẽ wotone yaalem yaa zĩr fas yeelame tɩ yĩna wũnug yeelame yẽ goɛɛmã pʋgã yẽ yẽnda woto n zãms yẽ woto wala kẽedbã n zãmsd n yagd tɩ bãmb yẽ nabiyaamã n dat n belg nebã kɔa yãmb pa ne rɩlla yel-kãnsã fãa zilli yaa pʋl wẽnga ned wo ned sẽn wa n dɩk na-kẽndr kãngã n dat n belg nebã n dɩ la f rat yʋʋrɛ la f rat bõndo ziir nebã nengẽ bala yel-kãnsã fãa gill yaa sẽn na n belg nebã n paam ziir b nengẽ kɔ wa n tõnd dogl ned tɩ yaa fo saam la woto tɩ nebã ne yẽ sabab na n waoog f lame maa f bii la woto sabab na n waoog f lame f na n paama yʋʋrɛ maa fo yeelame tɩ fo yẽndame yʋʋra aynahu n yaa zãmsd kɔ fo yẽ f gõeemã pʋgẽ tɩ bũnu fo yɛla tɩ fo yik mosã n gond yel-kãnsã n dat n paam ziir nabiyaamã n togsmã woto tɩ n maan woto tɩ fo yeel nebã tɩ b yãk sãra wala nin-kãnsã buud yaa yaa neb sẽn dat yʋʋr nebã nengẽ leb n dat n belg nebã arzɛk n dɩ zaalem zugu rɩla yaa pʋl n wẽng nin-kãnsã fãa rãmba hadisa n kõt vẽenem hadisa shahida mosã aw yaqula ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam maa wat n yeel n dogl nabiyaamã ma lam yakul nabiyaam pa yel yel ninga yẽ fãa kẽeda wala gõeemã pʋgẽ bala ne yɩtame tɩ yẽ yeem tɩ nabiyaamã togs yẽ tɩ yẽ maan woto la a maan woto la a yik n sagl neb tɩ b na n maan yel-kãnsã fãa gilli rɩla kada yaa zĩr-n-beedo n taa tɛka tɩ yaa pʋl wẽnga ne hadis leb n wa n kõt vẽenem tɩ nabiyaamã yeelame sallallahu alaihi wasallam ned wo ned sẽn wa n yag n dõd yẽnda nabiyaamã ne pu-toogo baa soaba bao zĩndig zĩiga bugum pʋgẽ yɩ ne pu-toogã bo fo mengã mi tɩ pa nabiyaamã n yeele pa nabiyaamã goame tɩ fo kell n na n wã zĩri bal n na n togs n dat tɩ bal n sõng zĩrĩ maa rat n yʋʋrɛ maa rat n sõng fo sẽn be sor ningã na kẽneg kãngã sã n maane n sa bo bãng bo prepar f zĩiga bugum pʋgẽ la ãmba fo tudgem wala ned sẽn maan dars maa a goma gonde yẽ tẽeda gonda yaa wotone n tar bãng wã ka mike tudg wã n kẽ ad mi ka me n pa tudg kɔ yẽ soaba yaa toore yẽ soaba sãn paam vẽenã lebgd n yɩa tudgrã pʋgẽ kɔ yãmb pa ne kot wãn tɩ wẽna kõt fãng sẽn be neere rɩlla na tɩ yẽem tɩ karsaamã sẽn kõ vẽenem ka zãmsda alhaala yaa tãabo pipi wã ya fo sẽn na n zãms n yẽ sẽn yaa sõma n noogd sũuri bɩ bãng tɩ zãms kãngã yaa yɩ Wẽnnaam neng n noogd sũur nananda tɩ f na n pa ta arzãna rɩla Wẽnnaam sẽn na n wĩndg mumin n nooga sũur t'a na n pa ta arzãna zãmsda yiib n soaba me yẽ me n yaa soetãn zãms ninga sẽn yɛɛsd neb tɩ fo yik tɩ f sũurã pa noom rɩla sẽn yɩ soetãn rɩla yẽ me la na kẽnd ninga sẽn wĩndge tɩ f sã n yiki fo n sõm n maan yel ninsã n kos Wẽnnaam gũudum la pʋʋs fo goab wɛɛngẽ nam rɩla fo sãn maan woto fo pa leb n yẽsd ned kɔa ne hadis nins sẽn looga. Tɩ fo wã tao yẽ zãmsd n pa noom fo bosrã yẽsd neda la f maan zikr ninga Wẽnnaam tʋ-tʋm sẽn wũnga. A tãab soabã mosã bɩ a zãmsda tãab soabã mosã la sẽn zãmsd ninga yẽ pa tar yell kɔa yẽ yaa fo menga yaama sẽn yag yell ninsã, fo sẽn dat yell ninsã wʋsga wakat fãa gill fo wat n zãmsd ne lame kɔa. Yell n be tɩ fo yam wã fo rata yell ninga rata n maan yelle maan fo tar yell ninga yam leoogo wakat wʋsg fo zãmsda pʋgẽ fo yẽ lame. Yẽ yaa yẽ pa tar tɩ hadis wã wũnugda t'a alhaala woto la yaa fo menga raaba la fo sẽn yẽ tɩ zãmsda pʋgẽ wʋsg wʋsga yãmb pa ne ko tɩ wãn tɩ Wẽnnaam kõt fãng sẽn be neere. Yẽ yaa ned me sẽn zãmsd n yẽ tɩ yel kãnsa yaa sẽn mi fo sẽn dat yell ninsã wa wʋsga yẽ la f mi yẽ tɩ f gõeem yɩla yel-kãngã a pa tar tɩ yaa soitan maan yaa bõn yaa fo menga raaba la fo mi yẽ tɩ gõeemã pʋgẽ ko tɩ wãn tɩ Wẽnnaam lagm n kõt fãng n be neere. Wẽnna lagm n kõt fãng, Wẽnna kõd wẽn zoɛɛga la Wẽnna kɩ tɩ d yɩ neb ninsã sẽn na n dɩk nabiyaamã vũunã naam. Rɩla zãmsda baab rãmba hadis rãmb ninsã sẽn wa yẽ la woto la karsãmã wa n tõn kõ saglsem wã d gũus meng ne zãmsda gaf rãmb ninsã sẽn me n kõte tɩ sã n yẽ zãmsda sã n yẽ woto t'a kõs vẽenem woto maa yẽ woto tɩ kõ tɩ vẽenem woto d zãad menga ne gaf kãnsa tɩ pa zãmsda pa na kẽndrã yembr zug la a bee kɔ min geta ned fãa na alhaal me n kõ zãmsda vẽenem a koɛɛ-koɛɛ bala fo wã tɩ yẽ zãmsd sẽn noom f sũuri bʋ pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ yaa Wẽnnaam sẽn na n noom f sũuri sẽn togsa f bas yam soaba la ãmba zãmsd ninga sẽn pa lebd be tɩ ya yɛɛsga b ra togs baa neda na kẽnd ninga nabiyaam sẽn wũnug tɩ f sã n yik gõeemã pʋgẽ bʋs maan yẽ la bobl meng ne Wẽnd bala tɩ bũmb zãmsda pa na namsg seitan pa na nams ye a tãab soabã mosã la fo na n be fo yam wala f mi yẽ tɩ fo zãmsda pʋgẽ yẽ pa yell kɔa ko tɩ wãn tɩ Wẽnnaam kõt fãng sẽn be neere naam. Tɩ hadis ninsã baab ninga d sẽn na n kɛ mosã yaa hadis ninsã sẽn wata sagend lame ne salem ningri salma dĩinã sẽn sagl tɩ d ning taab salem to-to zẽn tɩ f mi ned ma pa mi boola d sẽe salma la wũni salma yõodo la salma yel-sõma la zogd sẽn be salma ningr pʋgẽ la salma sẽn sõm n ning to-to hadis ninsã sẽn wata na kõd la vẽenem pipi baabu fadl salam wal amru bi ifsha'i ya baab sẽn na n vẽneg tõndo salma yɩɩlem laoongã sẽn gãneg tɩ pʋʋg taab ne pʋʋsg ninga yɩɩdl ninga sẽn be a pʋgẽ la sagl sẽn wa tɩ d sẽeg salma ne taab sʋka wakat fãa d sã wa seg taaba yaa wakat ninga fãa gilli bɩ d modg n ning taab sallem tɩ yẽ la sõma n yɩɩd yaa doosg yaa kosgo yaa tɩlgd baoob Wẽnnaam neng n teed fãa gilli tɩ aya dãmb wa n pid tõnd ne yel-kãngã ne Wẽnnaam sẽn yeela naam zẽkame ya ayuha allazina amanu yaa yam neb ninsã n yetɩ kõ sɩd ne Wẽnd la tadkhulu buyutan gayra buyutikum hata tastanisu ra wa n tõn kẽ rot pʋgẽ n pa yam roto rɩla tɩ y kos sor kɔa rɩla tɩ y kos sore maa bɔ nin-yubsgo bõe sor n yaal n kẽ kɔ wa tusallimu ala ahliha y sãn n kẽ rotã pʋgẽ me bɩ y pʋʋs rotã rãmb kɔa n ning sallem zalikum khairun lakum na kẽndr kãngã la sõma ne yamba laallakum tazakkarun y sã n maan woto y paanda kãndr Wẽnnaam nengẽ y paanda segl sõngo Wẽnnaam nengẽ. Qala Wẽnnaam leb n tẽega tõnd yasa yell ninsã tõnd sã na n kẽ rotẽ wã d sõm dɩk zogd ninga tɩ aya d wat laysa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raj haraj wala ala al-marid haraj fo bõnd fo zĩnd n taasa ne neb sẽn na n wa fo nengẽ tɩ y sõm n naag taaba wala rɩ pʋgẽ sã yaa ned sẽn pa ne wa zoangã yẽ pa tar zũnub kɔa bala yẽ pa ne wala araj ned me sẽn yaa kõmsa yẽ pa tar zũnub wala mari ned me sẽn yaa bãada yẽ pa tar zũnub wala anfusikum yam menga an ta'kulu min buyutikum tɩ y naag taab n dee zagsã pʋgẽ aw buyut abaikum may saan-dãmbã zags n yaa rok pẽdsa aw buyut ummahatikum may ma rãmba aw buyut ikhwanikum ma y mabiisa la y saam-biisi tɩ fãa tõnd naag taab n dɩ lislaoongã yaa zogdo tɩ lislaoongã sagendo tɩ tõnd naag taab tõnd neb nins n tõnd naag taab n dɩ tɩ zũnub ka be kɔ kadalika. An ta'kulu min buyut nam aw buyut akhawatikum may y tãpa y zagsẽ tɩ y tõnd naag taab n dɩ aw buyut amamikum may sãn-bib rãmba aw buyuti ammatikum may pʋgdb rãmba aw buyut akhwalikum may yɛs rãmba aw buyut khalatikum may me bi rãmba sẽn yaa y mao yaopa bãmba fãa gilli tõnd naaga taab n dɩ aw ma malaktum mafatihakum aw sadiqukum laysa alaykum junah yaa m sẽn tar b sob rãmb sẽn yaa y yem pʋgse la yemse fãam fãa gilli la y zao rãmba tõnd naaga taab n dɩ tɩ yel ka be an ta'kulu jami'an na taab n dɩ zãma aw statan maa yɩla tɩ welg rɩɩba tɩ ned fãa yãk n dɩ yel ka be kɔa shahida mosa aya ra sẽn dat mosa la ka hadis rãmb ninsã karsaamã sẽn tũus mosa tɩ aya ra gonda la yetɩ fa iza dakhaltum buyuta y sãn kẽ y sã na n kẽ rota pʋgẽ fasallimu ala anfusikum bɩ y pʋʋs roogã mengã kɔ ba yaa fo mengã roogo bɩ reng ning sallem pʋʋsɛ rooga tahiyatan min indillah yaa pʋʋsg Wẽnnaam sẽn gãnegɛ tɩ yaa yel-sõnd baoobɔ a leb yaa tɩlgrɛ la kosg n kõt d fãa gilli mubarakatan ya bark tayibatan ya yɩlgende kazalika yubayinu llahu lakum ayat ya woto la Wẽnnaam vẽneg rũnu tõndo a hukum rãmba ya Wẽnnaam sẽn gãnegɛ a dĩinã bʋʋdɔ la'allakum ta'qilun bʋ tõnd sãn dɩka d na n paama fasengõ kota wẽn tɩ wẽna lagm fasemdo rɩla ayar kãnsã pidda tõndo d sã na n kẽ roog pʋgẽ bɩ d ning sallem zem tɩ ned bɩ n maan ned ka be d ning sallem baa tɩ yaa tõnd mensã rote tɩ Wẽnnaam leb n yeelmẽ wã sallmã sã na ninge bʋr modg ning sallmã tɩ yaa sõma wa iza huyitum bitahiyatin b sãn pʋʋs yãmb ne lislaoongã pʋʋsg sẽn yaa salmã ningre fahayyu bi ahsani minha aw rudduha fo sã na n lek bɩ f lek tɩ a sõma wã yɩɩd wa fo ma bɩ-taag n ning fo salmã maa fo like tɩ wa yẽ ning salmã bilgr kɔa salmã na kẽnd sẽn yaa to-to alhaala sẽn yaa to-to a yɩ woto kɔ a ra yɩ gonda to ba tɩ gon-kãngã yaa sõma a yɩ wa salma la a ra yɩ gonda to kɔa naam Wẽnnaam leb n tẽeg tõndo salmã ningre sẽn yaa alhaal ninga wa nabi Ibrahim domin tɩ salma malɛk rãmb fãa gilli ningda salma Wẽnnaam yemsã fãa gilli yaa yem sõnsa wa Wẽnnaam tẽeg tõnd hal ataka hadisu dayfi Ibrahim Wẽnnaam nekda nabiyama sallallahu alaihi wa kõte kibar yala nabi Ibrahim sãamsã kibar taflambi almukramun ya almukramin ya sãam bɛd-bɛda yalla b kibar tafo Qur'an pʋgẽ nam iz dakhalu alayh b wã n kẽ nabi Ibrahim zugu faqalu salama la b ning nabi Ibrahim sallem qala salamun donc la sena Ibrahim na n lebs salma salamun sɩlg be ne yamba qaumun munkarun rɩla sena Ibrahim pa mi be la yaa neb sẽn wa n kẽ woto bala yaa malaik rãmba la a ning b la sallem kɔ yãmb pa ne rɩla tɩ moa yãmba yeel mosã tɩ malɛk Wẽnnaam yetɩ b sã bõndo ned sãn ning y sallem bɩ fo ning salma tɩ salmã menga yɩɩd yẽ sẽn ninga ma zema ning salem ninga tɩ moa yetɩ nabi Ibrahim ne malɛk rãmbã salma bala malɛk rãmbã ning salma nabi Ibrahim sẽn na n leka a lekra pãngã yɩɩga wa malɛk rãmba tɩ yẽ fãa gill yaa na kẽnere n sagd ne tõnd mosã tɩ b sã n ning fo sallem bɩ fo modg salma a yɩɩg wa sẽn ning fo wã ma a yɩ wa bilgre la wa tõn paoog kɔa ko tɩ wãn tɩ na kõt fas n be neere ãna yẽ salma yaa bõndo yaa tɩlgr baoobɔ Wẽnnaam nengẽ na n teed fãa gilli yaa Wẽnnaam tɩlgdɔ n yɩ bãasɛ la a tɩlgdɔ n yɩ farɛ la a tɩlgdɔ n yɩ keelem fãa gilli la a tɩlgdɔ n yɩ mosɩ fãa gilli rɩla salmã gũbga yel-kãnsã fãa gilli tɩlgd n yɩ zũnub maonega tɩlgd n yɩ sũyã bãasɛ wel wo yel sẽn na n nams ãdem-biiga salmã yaa kosgo n yaa daoog n teesd yel-kãngã rɩla salmã yaa daoog kãsenga tɩ lislaam sõm n sẽegd ne taab sʋka leb yaa yel-sõnd yalsa fo sãn ning salmã leb yaa yel-sõnd la f paanda leb yaa kosg la f kot n kõt f mabiisa a yɩ tɩ sabab yɛsa leb n takd nonglem kẽ tõnd taab sʋka la a leb n kẽesd minim tõnd taab sʋka ko tɩ wãn tɩ wẽna kɩ tɩ rɩ ke na kẽnd kãngã tɩ ya lislaoongã sagle ãna n ges sohaabsã Wẽnnaam yard bɛɛb yĩnga b ra n yɩɩme ya neb n dɩkd na kẽnd kãngã tɩ yɩ sabab tɩ nonglem tɩ Wẽnnaam nonglem kẽ b sũyã. Bãmb ne taab b nonga taab, b leb n da nonga taab sõma, n dat taab neere. Saab sãm sãn da wʋm Wẽnnaam sagle t'a sagende, b rengda taab n tõnd n kɔ la b rã n yɩɩme wakat fãa gilli. B sãn seg taab, n ningd taab sallem, b ningd taab sallem. B sãn leb n wʋm sagl fãa gilli n pidba, b rengda tʋʋmdã pʋgẽ. Kot wãn tɩ wẽna kɩt tɩ rɩ neb ninsã n na n dɩk na-kẽner kãngã. Rɩla sã na n ges tahiya pʋgẽ, wĩndgame tɩ b ning tahi wã Wẽnnaam tʋ-tʋm vẽnegã wĩndgi. Fo sãn ning salmã noa, fo ninga leb n ning bõndo, leb n ning bõndo n kos n kõ nin-sõmba noa, fo kosame n kõ dũniyã nin-sõmba fãa gilli la saas n dãmb sẽn yaa malɛk rãmba, tɩ hadis na n kõ vẽenem wotone. Rella bõndo sahab sã sẽn dõn tar yã beedo ne ra tɩlgr ned fãa gilli, hatta b yetame: "Salamu ala Jibril, salam ala fulan", tɩ Wẽnnaam wato nabiyam wato n gɩdgba, hatta b rã n ningda sallem n wẽnd kɔ. Yãmb pa ne b wʋm yel-sõnda sẽn be a pʋgẽ wã la yɩɩd ning sẽn be a pʋgẽ, b rã n yɩɩme salam n yetɩ "Assalamu ala Allah" b pʋʋsgã pʋgẽ kɔ. Bala bãmb sãn wʋm tʋʋmd fãa gilli, b yãgdame na n tʋmame. Yãmb pa ne yaa tɩ yã beeda ne yel-sõnda baoobo, b rã n ningda sallem ne Wẽnnaamã menga, tɩ nabiyaamã wa gɩdgba tɩ bala Wẽnnaamã menga la tɩlgr kɔa. Pa tõe n yetɩ Wẽnnaam tɩlga a menga yase, b tɩlgr yita Wẽnnaam nengã kɔa. Nabiyaamã na n wũnug mosã, y sã na n ning salem tɩ yaa tahiya wã pʋgẽ, bɩ yetɩ "Salamu ala ibadillahi salihin". Yeta woto bɔ: "Salamu alayna wa ala ibadillahi salihin", Wẽnnaam tɩlg be ne tõndo la yem sõmsã fãa gilli. Yãmb pa ne donc kota wãn tɩ wẽna kɩ tɩ rɩ neb ninsã sẽn na n dɩk sahabsã na kẽnere. Bala salem yaa sẽn na n tɩlg fõ yɩ zãng fãa gill kɔ, la a tɩlg fõ n yɩ mosɩ fãa gilli. La Wẽnnaam tʋ-tʋm yeelmẽ wã, yãmb sãn yeel tɩ "Salamu alayna wa ala ibadillahi salihin", yãmb sãn yeel woto, Wẽnnaam tɩlg be ne tõnd la yem sõnsã fãa gilli, fa innakum, bãng-y tɩ yãmba, iza kultum zalik, y sãn yels gom-bi-kãnsã sẽn yaa salma, salamtum ala kulli abdi salim, yãmb ninga sallem yem sõng fãa gill yʋʋr yĩnga. Yãmb kosame n kõ yem sõng fãa gilli fi sama, n be saasẽ, wal ard, la tẽngãngã, tẽngãng zugu. Yem sõns nins sẽn be saasẽ wã yã malɛk rãmba, tẽngãng zugu yaa nabiyaan dãmba ne poorẽ dãmba, na n sɩng Nabi Adam alayhisalam na wa tɩ n baas Nabi Muhammad salallahu alaihi wasallam. Fo kosa doos n kõ bãmba fãa gilli, tɩ yẽ me yaa yel-sõn yaa n lebd foo yasa. Wẽnnaam kɩt tɩ rɩ neb ninsã sẽn na minsd mengã ne tʋʋm-kãensã salmã ningre. Kota wãn tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ rɩ neb ninsã sẽn na n dɩk nabiyaamã na võona. Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ d bã yĩnga. Salmã me b gãnega sari gãnegame tɩ yaa tõnd lislaam ne taab sʋka saglame tɩ d sẽe salmã wʋsgɔ wakat fãa gilli. D sãn seg taaba maa mikame tɩ zĩime bɩ d ning taab salem ne Wẽnnaam tʋ-tʋʋmã salallahu alaihi wasallam. A yeelame: "La tadkhulu ljannata hatta tu'minu", yãmb kõn paam n tol n kẽ arzãna rɩla tɩ yɩ sɩd kõtba, yɩ tɩ yɩ sɩd kõtba, n kõ sɩd ne Wẽnd la y kõ sɩd ne alkiyama la y tʋme. "Wala tu'minu", yãmb pa na le n paam limoongã tɩ limoongã pide, "hatta tahabu", rɩla tɩ y nong taaba. Rɩla ned sã wa kis taaba, maa zãma sã wa kis taaba, bʋ bãng tɩ limoongã ka be ne b ye. La zãma sã n nong taaba, bʋ bãng tɩ limoongã vũun n be ne ba. Nong taaba wĩndgame tɩ yaa limoongã n tõe n kɩ tɩ y nong taaba. Yãmb pa ne la Wẽnnaam tʋ-tʋm yeele: "Ala adullukum", yalla n kõn togl yãmba na kẽnd ninga a ne bũmb ninga, "iza faaltumuhu", yãmb sã n maan bũn-kãngã, "tahababtum", y na nonga taab kɔa. Bala nonglmã limoong lu tɩ y nong limoongã, nonglmã yaa limoongã vũune. Donc limoong sãn ka be, y pa nong taabe. La n kõn wũnug bũmb ninga yãmb sẽn na n tʋme tɩ y nonga taaba. Bala sãn nong taaba, limoong n deng taoor kɔa. Rɩla fãa gila na n kẽe be, nong taaba na n kẽe be, limoongã na n kẽe be. La Wẽnnaam tʋ-tʋm yeele sallallahu alaihi wasallam: "Afsu salama", sa woto sẽege salma, "bainakum", yãmb ne taab sʋka. Dẽ tɩ a paasda limoongã, a leb n paasda y nong taaba. Rɩla salmã ningri, yãmb wã yaa ned sẽn ningd sallem wʋsgɔ, bãng tɩ yaa limoong tagma sẽn be ne leb n yaa woto, yaa sũur wã baa fʋɩ ka be, yaa nonglem ãdem-biisã nonglem bɩ yaa sũur wã. Kot wãn tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ rɩ neb ninsã sẽn na n dɩk Wẽnnaam tʋ-tʋm võona. Rɩla Wẽnnaam tʋ-tʋm yeela: vẽneg salmã yam ne taab sʋka, a yita sabab n kẽes nonglem yam ne taab sʋka, la a leb n tak minim kẽes yam ne taab sʋka. Salmã me, fo sãn seg neda, fo ningde la salem naam, fo mie la maa pa mie bɩ fo ninga salem. Yãmb sãn sɩd n ges ned wo ned fo sẽn seg n ning salem, baa fo pa mie. Na tɩ mikame tɩ yel ning sẽn da n be a sũurẽ wã, sũurã Wẽnnaam bʋkda a soaba sũure. A yit a lebd n maana vũun tɩ yaa nonglem vũun n kẽesa a soaba sũur, fo ne soaba sʋk wa. La f sã n seg ned n pa ninga salem, yaa beem n be ne taab sʋka. Ɩma t'a yet tɩ fo zẽka f menga, ma fo getame tɩ yẽ pa sõkwa, maa pa waooga kɔ. F sã n seg ned ning salemsa, yẽ me sũur yita noor ne fo, bala f waooga la f zɩsga lame yãmb pa ne. Rela lislaoongã yiim n pid tõnd ne zogd ninsa n na n tak nonglem kẽ tõnd taab sʋka, la tak neer n kõ kẽ tõnd taab sʋka. Salma me yeelame tɩ fo ninge zem fo sẽn mi b rãmb la fõn pa mi, bala a yaa yel-sõnd kɔa. Fo sẽn na ningd salma, a yɩ paasda fo yel-sõma. Fo sã na n teka fo sẽn mi b rãmb bala, na tɩ mikame fo yel-sõmda pa na n gal kɔa. La fo sẽn segl lislaam fãa gill n ning salem, sõd n gesa yaa yel-sõm wʋsg la fo na n gal daar n kãngã daara ko tɩ wãn tɩ na kõt fasẽn be neere. Rɩla salma yaa nabiyaam dãmbã sũnna, yaa nabiyaam dãmbã sẽn loog na kẽndrɛ la b yaa malɛk rãmba. Malɛk rãmbã me rao n yɩɩme n ningd salem wotone. La sã na n ges malɛk rãmba, Wẽnnaam yeele: إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. Malɛk rãmbã sẽn ta Nabi Ibrahim doogẽ wã, b ninga la salem kɔa. Yãmb pa ne rɩla salmã yaa malɛk rãmbã na kẽndrɛ tɩ Wẽnnaam munba tɩ bãmb pʋʋsd ne taaba la pʋʋsd ne ãdem-biisã ko tɩ wãn tɩ wẽna kɩt tɩ rɩ neb ninsã sẽn na n dɩk na kẽndr kãngã tɩ yaa yel-sõm na kɩtame tɩ d yel-sõmã gala, a leb na n tak n nonglem kẽ tõnd taab sʋka. Rɩla aya dãmba ne hadis ninsã sẽn wa a kõt la vẽenem alhaal kãngã ko tɩ wãn tɩ wẽna kɩt tɩ rɩ neb ninsã sẽn na n dɩk nabiyaamã vũunã. Rɩla hadis ninsã sẽn wata mosã, a na wa kõt la vẽenem ne salmã sẽn sõm n ning to-to la yel-sõm ning sẽn be ne wa. Naam, rɩla pipi hadis sẽn be baabã pʋgẽ, reg n yɩ Abdallah bn Amr bn As ninga, Wẽnnaam yad bɩ a yĩnga. Naam, dilla Abdallah bn As yeelame أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rao n wa n sok nabiyaamã, Wẽnnaam tʋ-tʋmã pʋʋsg la tɩ b bã yĩnga: أي الإسلام خير؟ Lislaamã pʋgẽ tɩ na kẽnd bʋgã la sõma n yɩɩde, na kẽnd ninsã fo sẽn na n tʋm tɩ yaa sõma, bala na kẽnd lislaoongã pʋgẽ yaa wʋsg kɔ. Sokra ra tɩ yeelame fo sẽn na n tʋm lislaoongã pʋgẽ, na kẽnd ninsã sẽn yaa sõma, na kẽnd ninsã tʋʋm ninsã sẽn yaa sõma lislaoongã pʋgẽ tɩ f sõm n tʋme la a sokd kɔ. Sahab sãm rao n tara yã beed ne tʋʋm-kãensã, b sã leb n soka b na n tʋmame pa sok n dat n bãng moorã bãngrɛ maa sok bala n dat n bãng bʋʋda la a pa na n tʋm. Bãmb sã n soka b tʋndame tɩ tame tɩ bãmb paam yɩɩdlem la Wẽnnaam tʋ-tʋm yek sahaabgã yeel yaa: قال, nabiyaamã yeelame صلى الله عليه وسلم: lislaoongã pʋgẽ tʋʋm-sõns sẽn yaa sõma yaa fo sẽn na n dɩlg تطعم الطعام, yaa fo sẽn na n dɩlga miskiima ne rɩɩbo, وتقرأ السلام, la f leme modg n sẽegd salma على من عرفت, fo sẽn mi a soaba rogem yĩnga maa zĩnd n tar tɩ fo mi t'a yaa lislaam tɩ f ninga salem, ومن لم تعرف, la fõn pa mi a soaba, fo yẽ ne lislaoongã tagma sɛɛ bala fo ningde la salem yel ka be kɔa. Rɩla kada tʋʋm lislaoongã pʋgẽ sẽn yaa tʋʋm-sõnsɛ n paasde tɩ yel-sõma. Naam, rɩla salmã ning ne taab sʋka a yaa tʋʋm-sõnsɛ tɩ sahaab soab n yɩ wakat fãa gilli b sã n seg taaba b ningda taab sallem la b leb n yãgdɛ ne tʋʋm-sõnsã tʋʋmbo. Yãmb pa ne la b yɩ pʋgẽ be yaa fo sẽn na n dɩlgd neb rɩlgrame yaa tʋʋm-sõns sõma tɩ nabiyaamã pirsdɔ ne tʋʋm-sõnsa sẽn yaa pʋgẽ yaa rɩlgdɛ da tɩ n dɩlga miskiimba la sẽn pa tar ba rãmb kɔ. Ned n tar tʋlsem n kos so tɩ yaa rog pẽdsa maa pa rog pẽdsa bõn-modg n dɩlga soaba wa n tõn yɩɩda fo zaka rãmba. Fo sẽn na n dɩlg fo zaka rãmba yaa yel-sõnd kɔ, yaa yel-sõnd n lebd fo n yasa. Yẽ leb n tõn yɩɩda fo sẽn na n tõn dɩlg sẽn zãrb rãmba, bala fo sãn bas fo zaka rãmb na n tõn dɩlg neb nins sẽn zãra na tɩ mika fo maana kʋʋ-koɛɛ kɔa. Rɩla rɩlgrã yaa yel-sõnd kãsenga tɩ yã waajib n dog fo zugu n yaa fo zaka rãmba, la neb nins sẽn zãra yẽ pa waajib kɔ, yẽ yaa maana nonglem. Fo zaka rãmb sãn paame tɩ fo yaa n yɩ n dɩlgr n zãrba rãmba, bala fo zaka rãmb rẽnga yaa waajiba, la sẽn yaa zãrba rãmba bãmb rẽega yaa sẽn maan nonglem dĩinã sẽn maan nonglem tɩ fo rɩlg bãmba. Rɩla sã na n ges Wẽnnaam sẽn nong n tõn yɩɩd yaa Wẽnnaam sẽn gãneg tɩ rog fo zug tɩ yaa waajiba. Amma fo sãn yik ne waajiba mosã sẽn maan nonglmã mosã la fo sõm pʋg kɔa. Yãmb sẽn yã hadis kudusi sẽn wa Wẽnnaam tʋ-tʋʋm yeelame tɩ Wẽnnaam yeelame Wẽnnaam naam zẽkame tɩ yam pa pẽneg yẽ ne tʋʋmdɛ yẽ sẽn nong tʋʋmdã n tõn yɩɩd. N yɩ tʋʋm ninga yẽ sẽn gãnega n dogla a zug tɩ yaa tɩlɛ. ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Yam pa pẽneg yẽ ne tʋʋmd sẽn yẽ noom yẽ n yɩ tʋʋmdã fãa gilli sẽn yɩɩd yẽnda Wẽnnaam sẽn dogl tʋʋm ningã. D la pʋʋsg ya woto, no-leer ya woto, zak ya woto, leb ya woto, fo zaka rãmba rɩlgr yaa tɩlɛ n dog fo zug n yɩɩd neba taaba. Pa yet fo ra reeg neba taaba kɔ n data mosã, fo ra wa n bas n na n delg neb nins n pẽ fo wã, n yɩ n delg neb nins n zãr n baood yʋʋre ka tar yõod kɔa. Fo moodã tɩ fo zaka rãmb paame, la fo yɩ n delg neba taaba tɩ Wẽnnaam sãn yalg f rɩtɩ la yãmb pa ne rɩlla yãk n nafa yaa yel-sõnd kɔa. Yãk n naf neba taaba yel-sõnde, la fo menga ning f yam wã mosã, fo sẽn yãkd n delg f zaka yaa yel-sõnd kɔa. Na tõnd yẽ tõnd wʋsgã mosã, fo sãn yãk n kõ miskin ba yaa 20, fo sãntdame tɩ yaa yel-sõnde, yaa yel-sõnd kãsenga n gũud fo laasra. La fo sãn yãk koabg n kẽ zẽed ligdẽ wã, fo ka sãntd yel-kãngã kɔ, fo yaa n sõm n sãnta yel-kãngã. Fo sẽn yãk koabga n kẽes zẽeda ligdã, sãnt yaa yel-sõnd kãsenga, a yaa waajiba, a leb yaa yel-sõnd kãsenga wa fo sẽn na n sãnt fo sẽn yãk n kõ miskin to-to wã. Fo zaka rãmb, fo sãn sãntd woto, fo pa na n yẽ tɩ yaa yaamse, fo pa na n yẽ tɩ yaa sũ-sãang kɔ. La fo sãn pa sãntd woto mosã, fo wat n getame tɩ yaa megdmã, fo wat n getame tɩ b yaa namsgɔ. Mik yaa yẽ yel-sõnda yɩɩda fo sẽn yãk n kõ yɩɩngã. Yãmb pa ne a fãa gila yaa sãra kɔ, yãmb pa ne la yɩɩda taaba. Fo sẽn na n yãk n kõ zaka rãmbã, yẽ yaa tɩlɛ, yẽ leb yaa sãra, tɩ fo sãn sãnt ning f yam wã, tɩ fo sẽn yãkd n nafd zaka rãmba la kɔmba yaa sãra kãsenga, a fo pa na n maan yaams ne kɔ. Fo pa na n yãk n nafɛ leb n kẽ tɩ yaa sũ-sãans, yaa yɩɩre. Yãmb pa ne dɩ la fo sẽn yãk n kõ miskin tɩ f sũur n noom to-to wã, fo sã na yãk n naf zaka rãmba, fo sũ-noogã sõm n yɩɩga fo sẽn dao n nafd miskĩmba. Yãmb pa ne la yel-kãng wʋsg solga tõndo, wʋsga solga tõndo, tɩ ne tõnd yãk n pis n kõ miskin t'a sũur n noom la zakẽ wã tɩ b sãn demanda 40 ninga gãnendame. Yaa la mik tɩ yẽ yel-sõnda n yɩɩd fo sẽn kõ miskĩnã 40. Bala bãmb nengã yaa tɩlɛ fo zugu, fo sẽn leb n maan tɩ ninga sãn yɩlga tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga yel-sõnd yɛsa tɩ yaa sãra. Yãmb pa ne kot wãn tɩ Wẽnna kɩtr fasemd lis-laoongã. Sãn fasem lis-laoongã, tʋʋmã yol-yol kɔa. La f sãn pa fãag lis-laoomã, fo wat n tõnd tʋmda tʋʋm ninga sẽn pa tɩlɛ f zug mosã, n baood yel-sõnde n bas tʋʋm ninga sẽn yaa tɩlɛ f zug mosã, tɩ yaa zu-nob ne fo tɩ fo ka mi kɔa. Wẽnna kõd fãng sẽn be neere, d la kota wãn tɩ Wẽnna lagm n kõd fãng n be neere. Wẽnna kɩt tɩ d yaasɛ ne lis-laoongã saglsa d pa tõnd bãng yel-kãnsã rɩlla tɩ fo menga kelgdame mas baood lis-laoongã bãngrɛ no-sogsgɔ kot wãn tɩ Wẽnna kõd fãng n be neere. La d karen-saambã yeelame tɩ bõnd nabiyaamã sẽn yeela tɩ sẽe salmã tao ne taab sʋka zem tɩ d mi taab maa pa mi taaba, sẽe salmã kɔa la da kʋʋka yaa bal yet fo sẽn mi b rãmbã bal tɛk ye. Fo sẽn pa mi fãa gilli f tõe n maanam fo salmã yɩ yaa salem sẽn yaa yel-sõndɛ n yaa sẽn na n minim n na n tak bõnd pẽneg yam sũy ne taaba. La fo salmã ra yɩ salem minim salem ye, fo sẽn mi b rãmb bal la fo ningda ãmba, fo sẽn ka mi b rãmbã, fo taoog ka be ne bãmb ye. Salmã niõ ra yɩ woto, fo salmã a niõ yɩ fo sẽn na n ning salmã yel-sõnd la f baooda n dat tɩ sũyã pẽneg taaba. Rɩla sã n yẽ mosã, yẽ ka be fo sẽn yẽ ka rog fo sẽn mi b rãmbã tɛk kɔa. Ned wa ned sẽn les la n tɩ fo seg n sa fo ningde la salem. Yãmb pa ne kota wãn tɩ Wẽnna lagm kõd fãng sẽn be neere. Wẽnna kɩt tɩ dɩk nabiyaamã vũunã naam. Rɩlla karen-saambã wa n tõn kõ vẽenem kã mosã tɩ wala lis-laoongã yeelame tɩ n ning sẽn mi-bã la pa mi, hata ned sẽn yaa bõndo, ned sẽn yaa chifrɛ, t'a sãn ning fo salem, fo sẽn sõm n lek to-to wã. Karen-saambã wa n kõ vẽenem mosã yaa Ibn Usaymin rahimahullah, Wẽnnaam yad bɛɛngã, wala kifr sãn seg fo ning salem, fo sõm n deega, fo sõm n leka la wãna to-to. T'a yetɩ sɩɩfr sãn ning fo salem, bala Wẽnnaam yeelame tɩ b sãn ning ned sãn ning fo salem, bɩ fo leke wa sẽn ning salmã bilgri maa fo lek tɩ yɩɩg sel-sõnda yɩɩda sẽn ning salmã tɩ yẽ gad zĩ-kãngã ma wũnd mosã tɩ baa tɩ bõnd kifr ninga fo salem, fo ningde lekda salmã wa sẽn ning to-to. A yetɩ assalamu aleykum, fo me tɩ wa aleykum salam, fo ningde fo lekda wotone kɔa. La a wãn hadis ninga Wẽnnaam tʋ-tʋm sẽn gɩdga tɩ b ra wa tõn sɩng salem ne yahud dãmba la nasaar dãmba. Yãmb pa ne tɩ bala bũni yĩnga a sẽn yeel woto, nabiyaam sẽn yeel woto wã, bala yahud dãmbã ra n ningda salem tɩ yaa salmã tɩ yaa kãabgo. Bãmb ra n ningda salmã tɩ yaa kãabgo. Nabiyaam yeel mosã. B sãn ning yãmb salma tɩ ya kãabga bɩ yãmb ra lebs kãabga ya bãmb ra tɩ saama aleykum tɩ bõndo nabiyaam yeele b sã yeel yãmb saama aleykum bɩ yãmb ra yetɩ wa aleykum saam maa yãmb yetɩ saama aleykum yãmb fo yetɩ wa aleykum ra rɩ kãabga gom-biisã n tees be tɩ nabiyaam sẽn gɩdga a yel-kãnga rɩla tõnd sẽn tɩ sã na n dɩk Wẽnnaam sẽn yetɩ ned sãn ning y salem bale bɩ fo leke wa sẽn yaa wa sẽn ning to-to t'a wẽnd moã wala kifr sãn ning ba fo yeta woto bal kɔa wa aleykum salam bala ninga fo salem fo m sõm n lekame tɩ ya sõma n yɩɩd wa yẽ sẽn ning fo wa maa fo leka wa salmã bilga a yetɩ salamu aleykum bɩ fo yetɩ wa aleykum salam yãmb pa ne ya kosg yaasa tõe tɩ yɩ sabab tɩ Wẽnnaam tɩlga kɔa t'a kẽ lis-laoongã pʋgẽ nabiyaamã sẽn gɩdg tɩ ra ning kɩfmbã sãn ning salem bɩ yetɩ aleykum wã yẽ yahuddãmbã sẽn dão kãabga kãabda tɩ Wẽnnaam tʋ tʋm pa ra tõnd dɩk kãabg n lebs tõnd yetɩ wa be ne fo wala ned sẽn na yetɩ Wẽnnaam kãab beed ne fo fo ra yetɩ fo m ra yetɩ Wẽnnaam kãab beedme ne fom yas ye fo m yetɩ ne fo be ne fo ra ra kãab beeda goama n tɛɛsa ye wala tɩ Wẽnnaam kãab beed be ne fo tɩ fo yetɩ Wẽnnaam rol fo me yẽ fo pa a gonda la fo rɩk n lebse kɔ yãmb pa ne Wẽnnaam lebso fo pa gom kãabg goam beene rɩla karen-saambã kõ vẽenem yel-kãngã wotone tɩ bõndo tɩ sã na n ges salmã mosã ya ne kẽndrã tãabo fo n sõm n ning salem rãmba ya ne kẽndrã tãabo ya wala ned ya nin-wẽnga baa tɩ yaa lislaam tɩ yaa nin-wẽnga tʋʋmda tʋʋm beedo fo geta alhaala sãn mik tɩ fo sãn pa na ninga salem a na yɩ sabab t'a wẽngã kell n paasɛ fo ningda la salem la sãn mikame tɩ fo sãn wã salmã n pa ningda t'a mi tɩ yaa wẽngã yĩnga t'a na n tuub n basɛ wakat kãngã fo tõnd bas n pa ninga salem kɔa sãn mi tɩ fo sãn pa na ninga salem na yɩ sabab t'a tuub n basa n be yel ninsã pʋgẽ a tek n basa wẽngã fo tõnd tɩka n pa ning salem t'a basa wẽngã la fo sãn getame tɩ fo sẽn ninga salem pa ninga salem fãa ket tɩ yaa yembre a sẽn lislaam yaa nin-wẽnga fo ningda la salem fo sãn sɛga bala fo ningda la salem yãmb pa ne rɩla dĩinã tʋʋma alhaala woto nin-wẽnga tɩ yãmb sãn mi tɩ yãmb sã na n wãagẽ lame t'a wẽngã na n tekame yel ka yãmb tõnd gãnega sɩbgr n teese yɩ sabab tɩ a wẽngã teke la yãmb sã na n teese la sɩbgr n wãag n basa t'a wẽngã na kell n duumame yãmb sẽn wãag n basa yẽ na n kẽese mooga wakat kãngã lislaoongã gɩdgdame tɩ ra wãag n basa yãmb kell n bẽne woto na n wẽngã wotone la pa yetɩ sõnga wẽngã sor zukɔ wala sẽn wãaga ra gomne ra sõng yẽ ra maan tɩ sã na yɩ sababo t'a na n wẽngã na n kell n paasame wakat kãngã yãmb sãn seg pʋʋsdɛ lame ningde la salem la sãn mikame t'a y sãn na n wãaga lame pa tʋnd ne tʋnd taar tɩ na yɩ sabab t'a tek n bas n wa n lebs n yi a menengã pʋgẽ wakat kãngã y wãagd n basɛ lame yẽ la sẽn kõ salmã woto rɩla sã yaa nin-wẽngã ya alhaal kãngã la y geta sãn mik tɩ na yɩ sabab t'a wẽngã teke tɩ yãmb kʋʋg n pa ningde salem pa gɛɛnde t'a tuubi yel ka be la sãn mik t'a yãmb sẽn wãag n basa na n kẽesɛ la moogo y pa maan yel-kãngã kɔa la karen-saambã kõ vẽenemã wã sã na n ges salmã ningri a na n pʋɩɩm tẽng na kẽndra a tãabo pipi ya wala fo sẽn na ned sẽn vẽnegda a wẽngã wʋsgo nin-wẽnga wakat kãngã fo sã na yẽ soaba salem ningri sãn mikame tɩ fo sãn na ninge la salma tɩ fo sãn na n wãag n pa ninga salma t'a na tek n basa wẽngã fo basda salma fo pa ningde salem la sãn mik tɩ yaa nafs sɩ fo ninge salem wã fo ba ninga salem wã ket n duuda wẽng wã ya sõma fo ningda a soaba salem ne pʋɩɩra pipi pʋɩɩra la woto a yiib soaba ya wala kɩfemba tɩfre sãn ning fo salem fo ningda salem waa sẽn ning fo n to-to wã fo pa paas bũmbo fo ningda salma waa sẽn ning salem to-to a yetɩ salamu aleykum fo m ne yetɩ wa aleykum salam nabiyaam sẽn gɩdg n yetɩ wa aleyka ya bãmb ya kãabgo bãmb ra tɩ saama aleykum a kũum be ne fo halkr be ne fo donc tɩ Wẽnnaam tʋ tɩ yãmb ra lebg n yeele tɩ halkr be ne fo fo me tɩ ne fome ne fome wã pa wẽnd tɩ amma neda yetɩ assalamu aleykum yẽ yaa gom-sõngã rela Wẽnnaam sẽn yetɩ b sãn ning yam salem wã bɩ y lebs salmã bilgri ma y lebs wa sõma n yɩɩd woto wã rẽla pa kẽed nabiyaam sẽn gɩdgɛ wala yahud dãmbã kãabgɛ karen-saambã sẽn kõ vẽenem la woto kɔ rɩla pʋɩɩra yiibã ya wala kɩfr sãn ning fo salem fo me yetɩ wa aleykum salam n lebsɛ wa sẽn ning fo n to-to wã a tãab n soaba mosã yaa lislaama fo mii lame la fo pa mie wakat kãngã a sãn ning fo salem fo ningda salma. Wa tɩ yɩɩge wala yẽ sẽn ninga maa fo ning tɩ zems wa yẽ sẽn maana kɔa wa yẽ sẽn ning salma to-to wã kot wẽnd tɩ wẽna kõt fak n be neere yela sã na n gese karen-saambã sẽn pʋɩ to-to wã ya wala nin-wẽnsa ned sẽn vẽnegda a wẽngã tɩ saka fãa nebã fãa mie lame rɩla fo sãn bas n pa ningde salem tɩ na n kɩt yɩ sabab t'a yi a wẽngã pʋgã fo tõe n basa a salmã ningre bʋ t'a zʋʋgem a basa bala fo a sãn seg fo tɩ fo yaa nin-kãseng tɩ fo pa ninga salem t'a mi tɩ yaa wẽngã sabab t'a na n basame yẽ fo tõe n bas n pa ninge salem yɩ sabab t'a lebg n yaa a wẽngã pʋgã la fo sãn mikame tɩ fo sãn pa na ninga salem na kell n kẽesa la moogo n yaa sõma yaa fo ningde salem yaa n pa ne yɩɩm-dãmbã mosã la wala ned sẽn na ning fo salem la a pa lislaam fo lebsã la wa sẽn ning to-to a yetɩ salamu aleykum fo me tɩ wa aleykum salam tãab soaba la lislaamã mosã yẽ sãn ning fo salem fo modg n ning tɩ sõma wã yɩɩd wa yẽ sẽn ninga maa zemse wa yẽ sẽn ninga ko tɩ wẽn tɩ wẽna kod fas n be neere nam hadis nan tõn paasɛ baaba pʋgã hadisa yiim soaba n reeg n yɩa Abi Hurɛra tɩ ninga Wẽnnaam yad bɛ yĩnga Abi Hurɛra tɩ me reega hadisa yɩ nabiyaam ninga pʋʋs la tɩ b bɛ yĩnga elam qala khalaqa Allahu Adam Wẽnnaam sẽn naan yaaba Adam ala surati yaaba Adam alhaala sẽn yaa to-to bale yaaba Adam a woglmã la alhaala Wẽnnaam naana yaaba Adam yaaba Adam naanega bilgre tuluhu sittun yaaba Adam woglmã yaa kan tɩɩg 60 falamma khalaqahu Wẽnnaam sẽn naan yaaba Adam sa qala la sẽn sagl yaaba Adam izhab tẽng fasallim ala ulaika nafar tõn pʋʋs zãma kãnga min almalaika ya malaika rãmb zãma n zĩba malaika rãmb ninsã sẽn zĩ wã fastamiu ma yuhiyunak la f kelge b sẽn na n lek fo salem ninga wã fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu zuriyatika b sãn lek fo salem ninga wã bʋ rɩk tɩ salem kãngã yaa fo ne f kɔmba la f yagensã salem yãmb sẽn na n pʋʋr taaba yaa lislaoongã sor zugu faqala tɩ yaaba Adam faqala yaaba Adam yeela assalamu aleykum a sẽn yẽ malɛk rãmbã bala malɛk rãmb rã yaa wʋsgɔ tɩ assalamu aleykum Wẽnnaam tɩlgr be ne yãmba faqalu malɛk rãmbã lek n yeele assalamu alayka wa rahmatullahi donc bãmb paasame kɔa bala yaaba Adam sẽn dõn mi assalamu aleykum tɛka donc malɛk rãmbã sẽn leke assalamu alayka wa rahmatullah rɩla bãmb paasa rahmatullah tɩ yaa yolsgo yãmb pa ne rɩla la Wẽnnaam tɩ ned sãn pʋʋsɔ bɩ f leke tɩ lebg n yɩɩg wa sẽn yẽ sẽn pʋʋsa kɔa yãmb pa ne wala ned sãn yeel fo assalamu aleykum fo na yetɩ wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh rɩla yɩ yɩɩga woto wala fo salmã yɩɩga yẽ sẽn ninga kɔa yãmb pa ne la fo ra tɩ n gom la d bɩɩn gom sẽn ya waoor goama tɩ pa yɩ ne salmã kɔa yãmb pa ne kota wãn tɩ wẽna kõt fak n be neere rɩla d na n yalsa woto inchallah sẽn wa tɩ d na wã baas hadisa kota wãn tɩ d n bãng n togse bɩ wẽna kõda yel-sõmde tɩ d sẽn wa zĩnda fãa kota wãn tɩ wẽna yaafd zũnub rãmba wẽna gãnegd zamana laafɩ la wẽna zẽk mosɩ fãa gill n basdɔ la wẽna kõd dĩinã fasẽngõ la wẽna zẽk keelem fãa gill n basdɔ ned wa ned sẽn dat zamana ne laafɩ bɩ wẽna sõnga a soaba wãn dat zamana ne keelem bɩ wẽna lebsa a soaba kota wãn tɩ ned wa ned sẽn be d pʋgẽ yaa keelem soaba bɩ wẽna lagem yʋlsd fãa gilli ya bãad rãmbã kota wãn tɩ wẽna lagem tɩpd fãa gilli kota wãn tɩ a malg sẽegã n kõdɔ la kõd sak ko-sõnsɛ la gʋd n yɩ sako-wẽna la seb wẽna la taas rɩt la n kõdɔ ya halal rɩt la kota wãn t'a yaaf reng tao dãmb sẽn loog lislaoongã sor zugu wẽna yaafba wẽna kɩt arzãn yib gãag zĩisi t'a nem sẽn be vɩɩmã pʋgẽ kota wãn tɩ wẽna vɩɩmd n lislaoong wã tɩ n baasd lɩɩmaoongã kota wãn n kõ tɩ nabiyaam kãseng yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.